Uminabot sa 57 milyong pisong kantidad ng danyos ang naitalang epekto kan mayong untok na pag-uuran sa Bicol na nagdara ng mga pagbabaha sa man iba-ibang runa sa reyon kung sa inaapektaran nanggad ang sektor kan agrikultura, infrastruktura asin irigasyon. Sigun sa Office of Civil Defense Bicol, nasa 52,729,614 pesos ang winalat na danyos kan sunod-sunod na mga pag-uuran puon kan Domingo sundo kasudma. Kadaklan sa mga nagkararaot an umahan asin mga tanuman. Sa infrastruktura, may naitalang 5 million pesos na danyos an LGU Lupi, kung sain naraot ang San Isidro San Pedro Spillway. 50,000 pesos naman ang winalat na danyo sa irigasyon sa Camarines Sur. Most probably, ma'am, ay baka dagdagan pa po ini mga damages na ini since ongoing pa po ang assessment ng iba't ibang mga ahensya. Mientras tanto, may 1,455 na pamilya o 5,739 na individual pa ang nasa evacuation centers sa probinsya ng Camarines Sur asin Camarines Norte. Sundo sa presente, may mga pagbaba pang naitala sa 85 lugar sa Camarines Sur asin 15 sa Camarines Norte. And baka maka-experience pa rin po tayo ng magiging epekto ng pag-ulan na dala po ng shear line sa mga susunod na araw. So, dinirecommend pa rin po natin sa general public na kahit na hindi naman po natin ginugusto, ay lagi rin pa rin po tayo mag-ingat at kasamahan po natin dyan ang mga local DRM officers para po ma-ensure na lahat po tayo ay safe ngayong darating na Kapaskuhan. Sa ngunyan, padagos pang pigmomonitor kan OCD Bicol ang mga labing naapektara na lugar huli kan mga pag-uuran. Para sa mga baretang tatak Bicol, Laarni Miranda.